Baibal ah hin nu pawl hi hi ti ko selaw pastor hi an ṭuanmi hi le pastor min put in nu nih hin an ṭuanmi hi Baibal ah hin a um lo in ka hmu i sihmanhsehlaw Laitlang ah siseh ka dangdang zong ah siseh nu nih hin pastor a ṭuanmi tampi an um i min zong an pek hna. Hihi Baibal a umtu ning zeitindah a si, nan hmuh ning zeitin a si timi te. Thawng nih van vei tuah seh. Anih hi nu pastor um balnak ram ah caan saupi a ṭuanmi si. Amah nih van chim tuah seh hmasa. Khuadei kan a rat cu kan hngal lo ve kan rak ṭuan lio ah hin an rak aupi mi cu a hlan ahcun nu hi pastor an rak pe lo. Kanmah ram ah hin mu an rak pe lo i zeimaw caan pastor kan hon ṭuan ka hrawng hrang ah khan nu le pa kan i khat ko timi au aw hong chuak. Mah caah cun nu hi pa, pastor ṭuan ve awk si ko, kan ṭuan ve awk a si ko tiah nu pawl kha fak pin an au. Moi tikah cun ramdang ummi kan pa le deuh kha an van hal hna i kan peng hna hnga maw pe hnga lo an ti tikah ai ma an pek ve awk si ko ramdang zong an ṭuan ko ti phun khan an van ti tikah khan keimah pastor ka ṭuan hnu ah hin nu hi aw pastor cu hlan cu sayamah an rak ṭuan ko cu Sunday school sayamah an ṭuan ko cu ma cu hnu cun pastor kha an van pek hna tlawmpal ah khan pastor lawng kha a za ti lo i reverend kha an van sok reverend an pekmi hna ordain an pekmi hoi hna cu a nai te taktak kha si Zeitindah tahfung an chiah ve ma ma cu vai ah kan rak an rak ti ka te ahcun a titu cu kanmah cu kan si cu kan rak ti ka te ahcun nu cu ordain hmu cu va ngei lomi si lai ti si va ngei lomi si lai i fa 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 a ngei ti lo dingmi kha pek si lai ti si tlawmpal ah an van ṭhinh i a kum in an van tah ve pa he ai lo nawn te khan an van pek cang Falam peng nih cun maka kha fa a ngeih chung cu i din ta seh an ti hoi Reverend Sibu ah maka ka pastor kha i din ta seh an ti ka ruahnak ah keimah ka hmuh ning ah cun ve ah Bible zoh loin minung thinlung in kan rak kal ah mah cucu kan muru taktak cu vawlei kal ning in kan rak kalpi mi kha si cucaah kan fale kan nau nih nan han chuahpi bantuk khan Bible ca ah hin nu hi Pathian rian ṭuan khawh dih si. An ṭuan kho dih. Evangelist zong thawngṭha ca thlarau tau zong an tlai kho. Cun nu bu hruaitu an ṭuan kho. Pa zong ṭuan khomi cachimh zong hi an ṭuan khawh dih ko i Bible nih a onh lomi te cu pastor a ṭuan kho lo. Zeicahtiah cun nupi pakhat lawng ngei le te cu nu cu nupi cu ngeih phung si lo mu. Mon caan cu nupi pakhat lawng ngei le pastor ti sa nu cu nupi ngeih phung si ti lo zah kan. Pastor cu nu cu a ṭuan awk si lo. Cun ṭuan zong hi an hauh awk si ke an duh awk si lo. Zeicahtiah cun kum 30 le kum nga hrawng Pathian rian Bawipa rian ka van ṭuan chungah hin nu hi an ṭuan ve i a ṭha ko. Sihmanhsehlaw na lungtling ma tling lo ti ka hal hna sehlaw an rak ṭuan hlan kha kaa lawm deuh. Ṭuan lo i pastor ṭuan lo tein sayamah sibu te nubu an ṭhithruai church school an rak chimh kha ka lung a tling deuh. Ti hi kei cu ka hmuh ning a si. Cucaah cun Bible in han chuahpi bantukin nu nih pastor ṭuan hi Bible a um lo. Ordain kan pekmi hrimhrim khi cu a va hla tuk. Cucaah cun a si awk a si lo timi kan rak pemh lo ca le kan rak hngalh lo ca a si deuh rua i cucaah cun hmailei ah cun mah hihi cu tuah ti awk a si lo tiah kei zong ka hmuh bakmi si. Cuti ka ti ruangah nu hi Bawipa rian ṭuan kan onh hna lo si lo. Kan nautat hna zong si fawn lo. Kanmah nakin catang sangpi zong an ong ko lai i Bible sianginn ah cachimtu ṭhaṭha zong an si ko lai, ca zong an chimh ko lai sihmanhsehlaw vuanci zong an ṭuan ko lai ee vawlei uknak ah tamada zong an ṭuan ko lai. Mah kha a sualnak um hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw Khrihfabu cu Khrihfabu a lu cu Khrih a si. Khrihfabu hruaitu pastor cu pa a si awk cu ai rem bak i Bible i a um tuning te si ti kha tlawmpal te keimah ka hmuh ning si ma cu ka palh deuh ma ka luan deuh ma cu ka thei lo. Ka bet ahcun ka hrawh dih lai ti ka phang e. Makhat ning te khan um ah khan zu awk zong um lo, chap awk zong um lo tling ko rua te ka ruah i a vun chim chihmi cu Bible kan zoh lo caah si a timi nih khan tling te khan a vun huap i chimchap awk zeihmanh um lo a tling tuk. Bible nih nu cu pastor tuanmi cu nupi pakhat ngei hna seh ti caah nupi a ngei dingmi cu pa kan si caah pa nih hin yuyu tein tuan ko usalaw kan nupi le nih hin sport kan pe u law kan bawm u law cucu Bible nih a ti ning bak te a ti ning bak te a si caah ti ning bak te hin kei zong ka ti ko. Sullam dang a ngei lo, Greek zong fian a hau lo, Hebrew zong fian a hau lo, caah nu nih nupi nan ngeih si ahcun cucu Bible na doh tuk cangmi a si caah pa nih pastor ṭuan i nu tu hi a kan bawmtu nan si hrimhrim awk si. Nu lo tu hin rian hi a kal ve lo i kan bawm u. Nanmah lo hin pastor ṭuan lung si ti lo kan bawm u. Asinain Khrihfabu pastor ṭuan ding hi cu na ṭuan khawhnak Bible cacang cang khat te na hmuh sual cun kai lawm tuk lai, kan tawk khin le ka hmuh ding khen bak lai. Cang hi ka ti lo, cang khat, just one verse, cang khat te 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 la ka piak aw, kei zong ka lung te lai ti hi sawm kan duh mi si.